Good day, Nigerians. Solidarity forever. One love with better style. I wan appreciate all the youths wey dey Nigeria. The one wey do good thing o, the one wey do bad thing o, the one wey no do at all, e no concern me. I just want to appreciate all of you, the ones wey dey alive. May the souls of all the faithful departed rest in peace through Jesus Christ our Lord. Amen. Happy Sunday, world people, and happy Sunday to everybody wey dey hear my voice. Today na on the 20th for the 12th month for the year 2020. Na today make am 2 months wey be 60 days wey Nigerian army go kill peaceful protesters for Lekki toll gate and other parts of Lagos. We never forget, even if say we never do anything put, we never forget. We no go still forget till this world end, till the end of time. We still dey learn, and thank God for lessons. We go proceed to the next level, but time never reach. I wan use this medium take advise the state government, Lagos State government to be precise, and Babajide Sanwo-Olu, the executive governor of Lagos State. I sympathize with you and your family. Say coronavirus catch you. I wish you quick recovery and a better life. But this na advice wey I get for the Lagos State government and every other person wey dey in power. Una see the first lockdown wey una do, e no yield any good thing. E no yield any good thing at all. We know say e save some people wey dey take stay inside house, but the end no turn out well. We all know say na this first lockdown na im lead wey protest take happen. Who no get sense na im know. We see am say all the palliatives wey we suppose chop or wey people suppose chop take dey okay during the lockdown for inside house, some government official personalize am to themselves, some king personalize am to themselves, even some pastors wey we no see face to face go still personalize some. E be like say problem dey between the government and the commoners or the rich and the poor. That one no be my topic for today, but I wan advise the state government of Lagos State and every other state wey wan start the second phase of lockdown again because of coronavirus. I wan tell una something. Hunger worse pass COVID-19. Poverty worse pass COVID-19. And believe me you, in Africa and Nigeria to be precise, poverty is the order of the day. The few people wey dey government dey chop the money just like monkey dey work, baboon dey chop. You see this second lockdown so, make una no make mistake o, make una no mess up o. If dem bring palliative or if palliative dey, abeg make una share am, make una share am. Person wey no see food chop go do anyhow. E go thief at all if na im only last chance be that. I beg una with God Almighty, make una no destroy this country, because e dey obvious say the present leaders, the elders and the kings for this country no get the commoner for their heart. Dem no get the good interest of the normal citizen. I beg you, Babajide Sanwo-Olu, before this lockdown go commence, make palliative dey for people, even if na once a day dem see food chop, make bad thing no go happen. I know say you see this protest where e lead go. For my mind, I still know say you know say everything no good, but you no go fit talk based on the power that be. We know everything. I no come cause wahala. I no come advise anybody make e go protest or make e go fight the government. I just dey try to tell the government say we sef na human being. Make una help us. We dey hungry. Make una no lock people for inside house without food, without care, without nothing. I use God beg una. Because they say to be forewarned is to be forearmed. People dey watch una. People dey wait for the decision wey una wan make or wey una wan take for this Lekki toll gate massacre and every other thing wey dey happen for Nigeria. Abeg, make una no let Nigeria turn upside down. Because if e set the second time, believe me, no be yeye o. Water go pass garri. Africa unite. Nigerians be wise. Solidarity forever. One love with better style.